Blung hlâo Jrai New Free bơni abih bang ƀing ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơđung kơ abih bang amăng tơlơi phiăn rĭm čô kơpul djuai mơnuih. Anŭn mĕt wa ah, kơmơi ră anai ƀu hmâo mơta hơget ôh, kiăng pơkơjăp kơ ană ƀuôn sang Dêga ta dŏ amăng tơlơi kơnap, laih dơ̆ng dŏ amăng tơlơi rŭng răng. Mrô sa kơmơi mơtă mơtăn hăng tơlơi hơdră, mă bruă hăng ƀuôn gŭm, laih čar tač rơngiao, wơ̆t ƀing hăng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, ñu hmâo mông, hrơi mơnit ñu. Anŭn mĕt wa, tơdah ta pơmĭn, ta nao ngă bruă anŭn tăm lĕ kiăng kơnh, ƀôdah kiăng gin anai yơh. Anŭn brơi ta thâo krăn kơ ta pô hlơi ta jing. Yua hơget kơmơi kiăng ruă ruê anai ayŏng ƀuôn sang. Hlơi ta jing, lĕ abih bang tơlơi anai lĕ, yua ta lĕ pran jua ta kơtraŏ. Laih tơlơi pơmĭn ta, lu hăng tơlơi pơkah phung. Yua anŭn anai arăng tơm tiăp hơdră kơ ta anŭn tleh mơ̆n. Ană ƀuôn sang Dêga ta lĕ anŭn ta dŏ pơkah phung. Ta pơngă ayăt tơdruă kơ tơlơi dăng ta pô ră anai ta ka ƀu hmâo tơlơi gum gôp ôh mĕt wa. Yua anŭn yơh. Anŭn lu mơ̆n tơña kơmơi hiư̆m pă ană Jrai pê ta ƀu thâo gum gôp. Anai ñu kiăng mơ̆ bruă ta. Anŭn tơlơi anai tơlơi gum gôp, ƀu tơlơi gum gôp anŭn ƀu djơ̆ ƀu kiăng ôh kiăng. Samơ̆ ñu khŏm hmâo hrơi mông ñu mĕt wa. Yua hơget kơmơi kiăng lĕ, kiăng hmâo hrơi mông. Yua dah hă anai ih ƀuh laih. Tơm ƀing rơgơi kơnuk kơna ñu ƀu mă bruă kơ ană ƀuôn sang Dêga ta ôh. Wơ̆t dŏ anih lŏn čar Việt Nam kar kaĭ. Wơ̆t dŏ pơ Mi mơsĕ mơ̆n. Ih ƀuh mơ̆ ngă bruă hă anai ană ƀuôn sang Dêga ta anai. Ƀing mluk mgu anŭn, thâo gum gôp. Thâo djru prăk. Thâo tơña miêt anai, tơña wa adih. Ih lăng bĕ ƀing rơgơi, ƀing thâo hră, ƀing thâo Mi. Ñu mă bruă mă ană ƀuôn sang Dêga ta anai ôh. Tơdah ñu mă bruă mĕt wa, ñu kiăng tĭng prăk blan. Sĭt nik yơh, kơ tơlơi ta hơdip pă anih, ta nao pă anih dŏ, ta mă bruă kiăng hmâo nua sĭt yơh. Samơ̆ nua djơ̆ hăng tơlơi phiăn ta mơ̆n. Pơmơtô ta mă bruă arăng anai ayŏng adơi mĕt wa ta ngă hma. Prăk arăng brơi ta lăm sa hrơi mơtô 100 đô. Samơ̆ tơdah mă bruă ta pô hiư̆m pă hmâo mơ̆ 100 đô. Bruă ta pô anŭn anai hiư̆m pă 80 đô đôč. Ƀu djơ̆ ƀu hmâo hmâo, samơ̆ 80 đô. Samơ̆ 80 đô lĕ, ta mă bruă djơ̆ thŭn ñu ta hmâo, djơ̆ blan, ta mă prăk ta pô. Ta mă bruă ta pô anŭn. Pơ mă bruă arăng, ha hrơi ih nao mơguah hmâo prăk, mơguah ih nao tlam ih mă prăk yơh. Samơ̆ ih ƀuh dua anai ƀơi hmâo tŭ yua kơ ta pô. Anai 80 đô anŭn, tŭ yua ta hlŏng lar mĕt wa. Pơ anai 100 đô anai hiư̆m pă, ñu mơ̆ dŏ ta ôh, anŭn ta mă bruă kŏng arăng kơ anŭn. Mơsĕ anai mơ̆ kơ tơlơi mơi ră ruai ayŏng adơi ƀuôn sang ta lĕ. Ƀu djơ̆ ană ƀuôn sang ta hmâo tơlơi rơgơi lu mơnuih rơgơi kơmơi ƀuh, mơi thâo. Samơ̆ ƀing rơgơi ñu ƀu tui tuah, tui duah, tui tơña ƀing ƀuôn ƀin tơnap tap ôh. Ñu kơtưn kơ mă bruă, mă bruă kơ sang anŏ kơ ñu pô, mă bruă kơ ñu pô đôč mĕt wa. Yua anŭn hă anai lĕ tơpul arăng tŭ mă bruă, hlơi mă bruă arăng hă anai, tơm mĕt wa khŏm tuan ta lĕ. Mluk mgu, thâo phe pho ƀing gơ̆ yơh gum gôp tăng tơgơ̆, gum djru. Mơi hmư̆ abih bang tơlơi anŭn mơi rơngot mơ̆n. Yua hơget mơi rơngot, mơi rơngot kơ abih hiư̆m pă tơlơi pơmĭn tơ ñu, mă bruă, ƀing rơgơi ƀu mă bruă kơ ta pô ôh, ƀing lĕ wăt tŭ, ƀing rơmon pa, ƀing thâo pho anŭn mă bruă kơ ƀuôn sang. Anŭn hă anai arăng tui duah, tui sem, tui tơña rĕ, ruah hă anai lĕ, mă bruă hă anai lĕ. Brơi ta thâo gum gôp hlâo. Anŭn tơdah ƀu hmâo gum gôp hiư̆m pă, tơm tơlơi anŭn ƀu hmâo gum gôp lĕ ană ƀuôn sang. Tơ ñu, ƀing anŭn yơh, thâo mă bruă ană ƀuôn sang, ƀing anŭn arăng ruah tơdơi mĕt wa. Anŭn yơh, kơ tơlơi mơi yơh lĕ, abih bang bruă lĕ, ƀu djơ̆ ƀu kiăng ôh kiăng, bruă lŏn čar ta. Samơ̆ hrơi mông lĕ arăng tơm lĕ tiăp ñu hmâo hơdră ñu, hmâo mông ñu, hmâo thŭn blan ñu. Yua dah lu mơnuih hă anai lĕ dŏ đing ih ƀuh mơ̆. Tăp năng ƀuh hĭ Yuan thâo gum gôp, huĭ kơ Yuan gum gôp. Tăp năng Yuan ƀuh hĭ Yuan dŏ kơ hội Mi, huĭ kơ Yuan dŏ kơ hội Mi. Tăp năng ƀuh hĭ Yuan lu, huĭ kơ Yuan lu. Tơdah ta tơl mĭn ta kơjăp, ta hmâo đing ta huĭ mơ̆ tơ ñu, ta huĭ kơ ñu kăng ñu lu rơbăn rơbâo ta mơ̆n. Ră anai ta yua tơlơi găl ayŏng adơi mĕt wa. Tơlơi găl lŏn čar ta pô. Ta hmâo soh ôh. Anŭn pơpul mă bruă pơphat kơđi ih thâo laih. Ñu phat kơđi hă anai ih ƀuh lĕ nước Mỹ hă anai. Luật sư. Tơ ñu anai yơh. Tòa án ñu. Hmâo prăk lu ƀu mă. Hmâo prăk kơ dưi nao tui luật sư, hmâo prăk kơ dưi yua tòa án. Samơ̆ kiăng tui tòa án tối cao Liên Hợp Quốc hă anai ñu yua tòa án La Hay hă anai mă bruă hăng tơlơi kơđi čar. Ñu yua prăk mơ̆n. Ƀu djơ̆ ñu ƀu yua, ñu yua, samơ̆ ñu yua hăng tơlơi găl kơ. Yua dah lu mơnuih ră anai arăng kơtanh kơ, Cạnh tranh, Yuan lĕ cạnh tranh hăng anai, yua Jrai ta lĕ pơkơtưn yua hăng tơlơi prăk. Samơ̆ tơlơi prăk ƀu hmâo tồn tại hăng tơ ñu. Ih lăng lĕ čar Nga, Israel, Palestine anai, čar Ukraina anai. Ƀu djơ̆ ƀu pơdrŏng ôh čar ñu pơdrŏng. Samơ̆ yua hơget arăng ƀu ngĭ yua hăng tơlơi prăk ôh lĕ. Nao kơsung blah, arăng kơsung blah anai. Yua dua boh čar ñu pơkơtưn hăng tơlơi găl. Anai ñu Nga kăn kơƀah lĕ mơ̆ kơ prăk anai yơh. Ukraina kăn prăk yua hơget lĕ, lŏn čar ñu pơsua jing. Samơ̆ ră anai tơ nao hiư̆m pă yua hăng tơlơi găl. Anŭn ñu mơjưh tơlơi blah ngă. Laih dơ̆ng kơ ană ƀôn sang, ƀơi ruă ruai kơ ƀôn sang Dega ta dơ̆ng hăng tơlơi hơdră kơ mơ̆ng anai pơ anăp. Tơlơi găl kơ ta pô. Laih dơ̆ng pô mă bruă ră anai arăng tui sem mơnuih mă bruă ƀơi thâo djru, ƀơi thâo mơdah kơ bruă ƀôn sang. Pô anŭn kơ arăng dưm. Khă ñu dŏ pơ Mi tơ mơ̆, khă ñu dŏ Việt Nam tơ mơ̆. Tơdah ñu dŏ pơ Mi, ñu thâo gum gôp, thâo djru, pô anŭn kơ arăng ruah mĕt wa. Ƀu djơ̆ ôh arăng ruah kơ ñu ƀu thâo mục sư lah, ƀu thâo gŏp, ƀu thâo tui duah, mục sư hơbôh sang ñu. Tơlơi rơgơi kơhnâo kơhnăk hơbôh sang ñu mơ̆, ƀu thâo nao, ƀu ƀuh nao plơi pla. Hiư̆m pă arăng thâo dưm kơ ñu djă bruă ƀôn sang, arăng thâo dưm ôh. Khă dah ñu mdrŏng tơ mơ̆, arăng thâo dưm kơ ñu ôh. Anŭn ră anai lu mơnuih tơlơi hră mơar ih ƀuh laih. Ayŏng adơi ƀôn sang ta, đưm đă ră hlâo dih hmâo Wia Mơthôm. Tơm đung bruă, đuaĭ bruă. Hơnai Wia Mơthôm gơ̆ pơdơi laih, bruă lŏn ala, wơ̆t tơngă gơ̆. Hơnai hiư̆m pă, ƀing dưm ƀing tơgŭ đĭ, pô anŭn ƀing anŭn gơ̆ arăng ruah ƀing ƀôn sang. Dưm thâo tơgŭ đĭ, dưm thâo kwưh kơ ană ƀôn sang, dưm thâo pơdah brơi kơ bruă ană ƀôn sang, arăng pĭ pet, ƀing anŭn gơ̆ arăng ruah. Yua ƀu djơ̆ lĕ ñu dŏ pơ Mi, khă dah ñu dŏ Việt Nam, ñu dŏ ơ răm bit, mă bruă thâo khăp ană ƀôn sang, ăt arăng ruah ñu mơ̆n. Rơnŭk tơlơi plŏm ƀlŏr, tơlơi plư plač ta ƀuh laih, tui Cộng sản Việt Nam hơnai ih ƀuh yơh. Ñu lợi dụng cơ hội mơai tăm ñu kiăng hmâo uy tín trước Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Ñu pơhrăm abih bang ană ƀôn sang Dega ta, dưm mul pôl đaŏ, mŭt kơ ñu. Laih ñu pơhrăm kơ mục sư anai. Pơ tơdah ih hrăm kơ bruă đĭ čar, ñu hiăp kơ, ñu brơi ih hrăm kơ luật sư. Laih dơ̆ng luật sư kah, trợ giúp, ñu iâu djru ƀing mơnuih ƀôn sang ƀu thâo krăn hră mơar ñu brơi ih ngă. Ñu iâu hrăm bộ luật dân sự anai, bộ luật hình sự anai. Yuan pơhrăm abih, hlơi mŭt tơpul Yuan, Yuan pơhrăm yơh. Tơdah ih nao tơlơi đaŏ ñu brơi ih mục sư. Tơdah ih nao ƀing mơnuih bruă tơlơi đấu tranh ñu khŏm pơhrăm ih kơ tơlơi luật dân sự, luật hình sự, luật tôn giáo ñu brơi ih hrăm. Anŭn kah ih dưi pơkơdơ̆ng hăng đảng cộng sản. Tơdah ih nao cộng sản, đảng cộng sản Việt Nam ñu pơhrăm ih luật mục sư. Tơdah ih nao kơ đảng Yuan hải ngoại hiư̆m pă, ñu pơhrăm ih kơ bruă, kơ tơlơi pap ñu ƀu djơ̆. Ñu pơhrăm ih kơ luật tơlơi hrăm bruă ih čar, kơ luật nhân quyền. Luật nhân quyền lĕ ih ƀuh laih. Ñu brơi mă ih, tơdah ih thâo tơlơi phiăn luật nhân quyền anŭn. Ƀu djơ̆ luật nhân quyền kơ bản địa sắc tộc Tây Nguyên ôh, luật nhân quyền lĕ chung toàn cầu. Ñu brơi ih hrăm anŭn. Ñu ƀu brơi ih tơdah ih nao nhân quyền lĕ ih kiăng nao tự trị, ƀai kơ dah ih kiăng nao tơlơi ly khai ñu brơi ôh. Tơdah ih nao tơlơi phiăn anŭn ñu lĕ ih ƀu năng hrăm ôh, tơlơi phiăn anai ƀu djơ̆ ôh. Tơlơi phiăn anai phân biệt chủng tộc ñu lĕ ih ƀuh. Anŭn yơh, tơdah ih nao kơ Yuan hải ngoại, ñu pơhrăm ih tơlơi luật nhân quyền anŭn. Lu ană tring ƀôn sang ta dŏ hrăm kơ tơlơi luật nhân quyền, ñu kơ lĕ thuộc kơ Yuan tŭ jum. Anŭn tơdah mơi ruă ruê anai lĕ, kơ ƀu djơ̆ kơ mơi črâo miêt anai, ƀôdah wa adih, ƀôdah adơi anai ôh, anŭn brơi abih bang ta ih pơñen, ih lăng lăng. Djơ̆ lĕ kơ mơi ruă ruê anai. Anŭn lu ayŏng adơi plơi pla tơña kơ mơi dŏ pơ Thái anai, ih tơpul hlơi ih? Mơi mơ̆ thâo, anŭn tơña. Djơ̆ mơ̆ ih tơpul kơ ană čư̆? Djơ̆ mơ̆ hă ih tơpul kơ ih Duen? Djơ̆ mơ̆ ih tơpul mă Čăm? Djơ̆ mơ̆ ih tơpul anai rŏng? Tơña kơ anŭn. Yua anŭn ayŏng adơi met wa khŏm tŭ ah. Tơlơi dŏ anai lĕ jing kơ mơi lĕ mơnuih ƀôn sang. Ană čư̆ ăt ƀôn sang ta mơi mơ̆. Ih Duen mă bruă ăt ƀôn sang ta mơ̆. Wa Mơtuôt ăt ƀôn sang ta mơ̆. Mă Čăm ăt ƀôn sang, ƀôn sang ta sel. Tơpul kơ mơi abih bang. Yua dah kơ mơi ƀu kiăng mŭt tơpul, mơi ƀu khâo lĕ, kâo lah tơpul Mă Čăm lah, kâo tơpul ih Duen lah, kâo tơpul ană čư̆ lah, kâo tơpul anai rŏng lah, kâo tơpul kơ ih Hin anŭn ƀu djơ̆. Yua kơ mơi ƀu kiăng lĕ anŭn. Yua dah čih čang ană ƀôn sang met wa khŏm tŭ ta lĕ kơ sa đôč. Ih Duen kiăng ƀôn sang Dega ta rơngai mơ̆. Ană čư̆ ƀôn sang Dega ta rơngai mơ̆. Wa Mă Čăm ƀôn sang ta kiăng rơngai mơ̆. Ha boh lŏn čar hiư̆m pă lĕ, ta kiăng ta pôl anai pôl adih. Ñu kiăng ta bơngă dơ̆ng ta. Anŭn abih bang bruă tơlơi krŭ, ta anăm čŭk jơlan ôh. Bruă ñu tơña lĕ tơña, kơ ih khŏm thâo lĕ hăng tơlơi gêh gal. Pô ƀai mă bruă ten pô anŭn kơ tlaih. Samơ̆ tơdah ih mŭt hĭ tơpul, ih ngă hĭ tơpul ih. Kâo tơpul mơčăm. Tơpul mơčăm ta ƀuh hĭ Duen hil hĭ tơpul Duen dơ̆ng. Tơpul Duen ƀuh hĭ tơpul Nai Rong hil hĭ tơpul Nai Rong. Tơpul Nai Rong ƀuh mục sư ih hin dơ̆ng, tơpul ih hin hil hĭ ih hin. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai. Ñu mơ̆ tơlơi mơnôm mơ̆, tơlơi anŭn pơrai dơ̆ng ta pô mĕt wa. Anŭn bruă ih đấu tranh, tơlơi pơkơdơ̆ng, ih anăm yua kơ pul ôh. Tơdah ih tơpul lĕ ih hmâo đảng laih, ih hmâo tơlơi rơngai ih yua tơpul tui yơh. Anai mơ̆ng ta pơkơtưn pơblah, pơkơdơ̆ng hăng rŏh Yuan klin. Hiư̆m pă lĕ tơpul anai tơpul adih. Anŭn mơ̆ Yuan ñu cơ hội ñu ƀuh ta điểm yếu ta ñu hŏk mơai ta anai. Ñu čŏp mơ̆ng, mơ̆ng anai yơh, ñu brơi ta pơčŭt dơ̆ng ta, pơhil dơ̆ng ta. Mơ̆ng anŭn ih ƀu dưi ngă bruă đĭ čar ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn yơh mĕt wa ah, mơ̆ng anai Jrai New Free, bơni abih bang mĕt wa khŏm trŭn ƀôn sang. Tơlơi ră ruai, ƀu djơ̆ mơi pơkah pul anai adih ôh, brơi abih bang bruă ta čang rơmang. Lĕ tŭ gir kơ bruă. Tui kơ hmâo lĕ laih, arăng ruah kơ bruă mơ̆ng anai pơanăp pô hlơi kiă kriê kơ čar hơjăn lĕ. Ai ană ƀôn sang ƀuh. Ƀing tơ mă bruă Yuan ñu tơ ƀuh ôh. Bơni ƀôn sang khăp yang sem lăng, hmâo mơnit mông tơ mơđung đĭ kơ tơlơi anai. Bơni ta ƀơi anih ƀar plơi.